Gamɛi oo po, Ga-Dangme bii fɛɛ, nyɛba kɛ. Moŋ ee, miihe manye, ni mina nyɛ ekoŋŋ, tsɛmɛi, nyɛmɛi, wekumɛi, nanemɛi kɛ suɔlɔi, kɛ agbɛnɛ Ghana maŋ muu fɛɛ. Shidaa ha nyɛ, miifla nyɛ, ni miikpee nyɛ kɛmiiba blema saji nifeemɔ nɛɛ nɔ, kɛha wɔ daa Shɔ wolo kanemɔ hewɔ. Shidaa kpele aha nyɛ fɛɛ, akɛ nyɛfeɔ be yɛ mi Naa Ajele hewɔ. Ga kɛɛ Ashiedu Kɛtɛkɛ, odɔm ni amanfo, ana ŋmɛ ana tɛ, ana tɛ ana ŋmɛ. Wulɔmɔ tu foi ni aŋɔ lɛ kpaa ni efu lɛ. Osu kɛɛ Okanshaŋ Abosha, kadi amanfo, kadi gbɔ. La kɛɛ La Dade Kotopɔŋ, La momo La, wɔgbɛɛ, La gbɛɛ. Wɔnyɛmimɛi Teshimɛi kɛɛ Akrɔ Made Okpoo, maŋ diŋ ni fo maŋ tsuru. Nungua kɛɛ Nungua Krowɔ, ana wa mia. Tema kɛɛ Tema Kpeshi Adoma. Ada kɛɛ Nawake Okɔliɔ mɛ. Nuŋmo kɛɛ Odobi Nyɛte. Gbugbla Kɔtɔkɔ, Kɔtɔkɔ Jomua. Sɛ, Sɛ Akoto, Akoto Kpaa Nyɛte. Kpoŋ kɛɛ Okpokli Adaglive. Maŋ nɛɛ maye nɔ. Osu Doku, Osu kɛ Adegɔŋ, Adetɔ, Adegɔŋ. Manya kɛ Yilo Klɔ hu kɛɛ, Klɔ hiɛ mɛ aklo, Klɔ liŋɛ aklo we nɔ. Gamɛi, kɛji apai wɔ sabla nɛkɛ, kɛkɛ wɔmli efili wɔ, ni wɔhe numɔ ni kɛɔ wɔ akɛ Ga-Dangme bii ji wɔ. Nyɛ fɛɛ nyɛba kɛ. Nyɛhaa wɔtsa wɔnikanemɔ nɔ. Mikɛɛ kroloo, krolokoto, nɔ ofeɔ nɛɛ, obaana momo. Kroloo, krolokoto, nɔ ofeɔ nɛɛ, obaana momo. Eno Sackeyfio ji mɔ ni kɛɛ, eŋma wolo ni ewo lɛ gbɛi akɛ nɔ ofeɔ nɛɛ. Nyɛsɛɛ mɛni ji nɔ ni wa, nɔ ni ba? Wɔna bɔ ni fee ni Adotei kɛ enyɛmi Abina amɛyakpe ni bianɛ amɛbatsɔmɔ naanehemɛi ni ehiii nɔ ko feemɔ. Anyɛɛɛ amɛteŋ agbala. Adotei kɛ enyɛmi Abina etsɔ, taflatsɛ, kpotoo, kpotoo kɛ ŋmɔtɔ, ni ehiii amɛteŋ tsɛrɛmɔ. Kaaha wɔfite be. Wɔbaatsa wɔnikanemɔ nɔ lolo, ni ji yitso ni hiɛ gbɛi akɛ Abina kɛ Adotei mligbalamɔ. Abina kɛ Adotei mligbalamɔ. Mikɛɛ mita nyɛ loo, mikata nyɛ. Beni egbe naa lɛ, Abina here nɔ ni eha Adotei hetoo akɛ, lɛ hu, gbii abɔ ni Adotei etaaa daa ni naa wa kɛ cigarette he dɔŋŋ, lɛ hu ekɛ lɛ baabɔ ni ebaaye lɛ anɔkwa. Adotei bafee koko klakla fioo kɛ ehe bodobodo ni amɛnu yɛ daa najiaŋ dani etee eyajie oblayoo lɛ gbɛ. Fiofio lɛ, Adotei kɛ Abina batsake amɛjeŋ shihilɛ kwraa, ni jeee tsakemɔ bi ni ana yɛ amɛmli. Eje kpo faŋŋ kɛ faŋŋ yɛ amɛ kɛ nanemɛi anifeemɔ hu amli akɛ amɛtsake. Agbɛnɛ kɛ Adotei ha mɔ nu yɛ nitsumɔ he lɛ, anuɔ. Ekɛ woo ha enukpai ni ekɛtsuɔ nii lɛ. Ekɛ oblayei bibii lɛ ashwɛmɔ gbohii lɛ asɛɛ bafo kwraa. Ekɛ amɛ kpa fɛoyeli gbohii lɛ ejaakɛ ekɛɛ fɛoyeli lilɛi lɛ, fɛoyeli sɛŋ eyaa. Okɛɛ adebɔɔ diɛŋtsɛ miimɛ koni Adotei atsake ejeŋba dani ejurɔ ni eto eha lɛ, ekɛdro lɛ. Ejaakɛ beni shɛɔ nyɔɔŋ kome lɛ, awo enɔ yɛ nitsumɔ lɛŋ. Fɛɛ sɛɛ, afã lɛ kɛtee nitsumɔ he kroko mli ni eyaye onukpa yɛ jɛi afã ko mli. Ena tsɔne ni aha lɛ shihilɛ he hu yɛ Kanda. Tsiɛ Adotei eba gbɔmɛi amli ni Abina hu eshɛ shia. Belɛ amɛbɔi susumɔ akɛ gbɔmɛi. Ni mɛni ji ŋkɔmɔ Nii suɔlɔi, ni la tswaa nɛɛ baaye fe ŋkɔmɔ yɛ bi fɔmɔ he. Gbi lɛ eko shwane lɛ, amɛwo sane nɛɛ nɔ amɛma shi, bɔ ni kɛji Abina tsake ni amɛbaafee. Abaahe abifao lɛ he nibii fɛɛ ni eshwɛŋ agbiteŋ. Agbɛnɛ amɛkpa gbee akɛ, kɛji yoo fɔ yoo lɛ shwie binuu shi lɛ, awo lɛ Adotɛitsɛ gbɛi. Kɛji abifao lɛ ba lɛ, kɛji abifao lɛ ba yoo lɛ, akɛ Adotɛi nyɛ gbɛi baatsɛ lɛ. Be nɛɛ mli lɛ, blɔfo gbɛi ni mɛi diji fɔɔ kɛ amɛgbɛi ahefatamɔ kɛji ayasɔle amɛ lɛ miigbo. Adotɛi tee yiŋ akɛ ewooo nakai gbɛi lɛ eko kwraa. Abina naaa enɛ nɔ kpɛlɛmɔ. Lɛ gbɛi nɛɛ ŋɔɔ enaa jogbaŋŋ. Ekɛɛ kɛji afɔ biyoo ni atee lɛ sɔlemɔ, atsɛ lɛ Veronica. Kɛji binuu lɛ, atsɛ lɛ Clement. Sane eba. Akɛni Adotɛi sumɔɔɔ ni enɛ bibioo nɛɛ abafee tɔtɔmɔ yɛ ekɛ Abina teŋ hewɔ, ekpɛlɛ nɔ nakai kɛkɛ eha yoo lɛ. Ajɔ maŋ ayɔɔ. Kwɛ akɛ mua, Tsi Adotɛi kɛ Abina miiye yɛlɛ naa yɛ su mli. Gbi nɛɛ nɔ jetsɛremɔ, Adotɛi yashɛ enitsumɔhe lɛ kɛshɛ nɔŋŋ ni atswa lɛ telephone akɛ onukpa kpee fɛɛ lɛ miitao lɛ. Ebatee ni nɔ amaniɛ ni akɛwo edɛŋ ji akɛ gbii etɛ mli lɛ, aafã lɛ kɛya Tamale, ejaakɛ mɔ ko ekpata nii ahiɛ yɛ jɛmɛ tam. No hewɔ Tamale gbɛjɛkɛ minyɛ maya. Tamale gbɛjɛkɛ minyɛ maya, no hewɔ Royal Shinkpe paper. Paper kpee, Shinkpe paper. Paper kpee. Mikɛ ole mi kɔkɔkɔkɔ, bɔ ni afee ni okɛ mi akawo tɔ naakpa. Ole mi kɔkɔkɔkɔ, bɔ ni afee ni okɛ mi akawo tɔ naakpa. Tamale gbɛjɛkɛ minyɛ maya. Kumasi gbɛjɛkɛ minyɛ maya. No hewɔ Royal Shinkpe paper. Paper kpee, Shinkpe paper. Paper kpee. Akɛɛ Adotɛi akɛ, emli ashɛ ejaakɛ mina jele yɛ Tamale momo, no hewɔ kɛ eshi Abina, ebafata yɛ jɛmɛ ni wɔkpala tsina. Kɛha wɔtsa nɔ. Sane lɛ wa ni Tsi Enu hiɛ fo lɛ wii shi kome. Kpaako ni jeŋ shihilɛ baaŋɔɔ lɛ lo? Shi te ebaafee tɛŋŋ? Kɛji ekɛɛ eyaaa, belɛ esa ni eshi nitsumɔ lɛ, ni kɛji eshi lɛ, mɛni eyaaye? Fɛɛ ayaka. Kɛji ekwa yaa lɛ, aso mɔ ni abaabi ni eya lɛ, lɛ jeee fɔ afɔ lɛ? Ja enɛ tee kɛ̃. He fɛɛ he ni Ataa kpe wie lɛ, ejoɔ. Nɔ ni ekɛ onukpa lɛ ye shɛɛ, ni etee shia eyato enibii. Wolo ko kã Abina okplɔ lɛ nɔ, ni mɔ ko eŋma lɛ. Egbeleko naa ni ena mɔ ni ŋɔɔ ejɛ, shi ele wao naa lɛ tsɔ fe nine. Kɛ heshitswaa, etsɛ naa ni ebɔi kanemɔ. Beni ehɛleɔ shi lɛ, ekpasa akpasa sɛi lɛ mli. Shi kome lɛ, Abina bo. Ho! Agbɛnɛ enine miikpɔkpɔ, ni latsa efɛ̃ eshwie ehiɛ. Ebafã klala duku kɛjɛ emii naa, ni ekɛtsumɔ. Kɛkɛ ni ebamu eyitso biɛ kɛ biɛ. Belɛ wolo lɛ jo ewaobii ateŋ. Ewerɛ eho ehe. Ei, Adotei, nɔ ni ŋmɛnɛ okɛɔ mi nɛ, ni koo efo wɔteŋ nɛ. Ekome ekɛɛ enɛ. Ebasaa ehe ni eje shishi ebɔi wolo lɛ kanemɔ ekoŋŋ. Shia Adotei eŋma lɛ wolo kakadaŋŋ diɛŋtsɛ. Wolo baa fai ejwɛ. Kulɛ, eshɛ efɔ̃, ni esaa ekɔ, koni enu mli sane lɛ kɛshi shi. Wolo lɛ tee nɔ nɛkɛ yɛ eteŋ gbɛ ni ekɛɛ: Nyɛhaa wɔkwɛa, aloo wɔboa wolo ni Adotei ŋma eteŋ gbɛ kuku bɔ pɛ nɔ ni ekɛɔ. Ha wɔkwɛ. Adotei ŋma lɛ nɛkɛ: Ewa, shi nakai makɛɛ, wɔye yɛlɛ naa yɛ su mli. No ji akɛ, wɔnyɛŋ wɔhi shi akɛ nuu kɛ yoo, loo nuu kɛ eŋa. Beni wɔta kɔɔyɔɔŋ lɛlɛŋ lɛ kɛyaa Tamale lɛ, ajie nɔ ko yɛ wɔmli atsɔɔ mi. Mila ni wɔfɔ binuu ni wɔwo lɛ Nii Akwei. Nii Akwei bada ni wɔkɛ lɛ yawo skul mli. Enilee kɛ mɔdɛŋbɔɔ naa wa. Gbekɛ nɛɛ jie subaŋ kpo akɛ mɔ ko ni sumɔɔ jalɛ saneyeli. Enɛ hewɔ, enyɛɛɛ edamɔ shi ekwɛ nyɛ eye mɔ ko toikɔdɔmɔ sane ni ekɛɛɛ he nɔ ko. Be ko lɛ, Hiti Hiti te shi yɛ secondary school ni eyaa lɛ, ni skulbii lɛ kpata nibii ahiɛ. Sane lɛ yaje kɔɔtu. Gbi ni atee sane lɛ yeli lɛ, ni eyaje kpo yɛ jɛi akɛ, Moa, onyɛ nɛɛ tuuntu ji Akwele, ni mikɛɛ bo akɛ esɛɛ ofɔ mi lɛ. Kɛji onyɛ sɛɛ oji minyɛ lɛ, te feɔ tɛŋŋ ni wɔhiɔ shi hu? Wɔle akɛ nyɛmimɛi ji wɔ, ni ehi pam. Mawu efeee nɔ ko yaka. Abena kɛ wolo lɛ shɛ biɛ pɛ, kɛkɛ ni ebo jeŋba waa akɛ emli hi lɛ. Kwɛ, adesa ata mi nɛ. Oya nɔŋŋ ni Abena bakɔ wolo lɛ, ni eha Tsia Adotei wolo lɛ hetoo. Dɔlɛ kɛ mlifu haaa enyɛ nɔ ko nɔ ko kwraa eŋma fe enɛ. Abena ŋmɛɛ kɛɛ: Agbɛnɛ otsɔ gbalɔ ni ogba. Wɔmɔ mli nakai. Okɛ Tamale bii akwɛ nɔ. Adotei ŋmala Abena woji enyɔ krokomɛi ekoŋŋ, koni etsɔɔ lɛ nɔ ni eba lɛ naa. Shi bienyɛ yeli haaa Abena ana tsui kɛfo edaaŋ, no hewɔ lɛ hu ekpa Abena ŋmaa, moŋ ni ekwɛ enitsumɔ nɔ etsu yɛ Tamale lɛ. Gamɛi, wɔkɛ nikanemɔ baawa biɛ. Abena kɛ Adotei. Abena kɛɛ naŋ ko kɛji afɔ yoo, awo lɛ Veronica. Ni kɛji eba lɛ nuu hu lɛ, awo lɛ Clement. Shi eba lɛ akɛ afɔ nine atsɛ Adotei ni eyatsu nii yɛ Tamale. No hewɔ ekɛ Abena teŋ egbala. Eyaa mli lɛ, eŋma wolo eha Abena. Ni yɛ wolo lɛ mli lɛ, Adotei kɛɛ la, beni eta kɔɔyɔɔŋ lɛlɛ mli ni ji blɔfo baakɛɛ aeroplane. Eta mli ena ela ni ekɛ Abena efɔ ni awo lɛ Nii Akwei. Nii Akwei bada etee skul ni sane aba yɛ secondary school he ni eyaa yɛ. Ni amɔ lɛ, ni agbɛnɛ yɛ court lɛ ana akɛ Abena enyɛmi tuuntu ji Adotei. No hewɔ kɛji ebaahi lɛ, he ni amɛkpe yɛ, amɛwa yɛ jɛi. Abena eyanuuu shishi efee be. Gamɛi, Adotei ŋma yɛ wolo lɛ mli ni ekɛɛ Abena akɛ Mawu tsuuu enɔ ko yaka. Okɛ Adotei kpaa gbee lo? Nyɛmɛi ni nyɛmiikwɛ mi amrɔ nɛɛ nɔŋŋ, wekumɛi ni efee be, shidaa kpele aha nyɛ. Nyɛ Awo Naa Bɔle Akot kɛ Mahil kɛ agbɛnɛ nyɛmi yoo Joy Bell kɛ Hillary Kotei, shidaa aha nyɛ fɛɛ. Carola Alote kɛ Moe. Wax Max, oja yɛ sɛɛ nɔ. Wax Max kɛɛ mɛni, which wɔyoo be this? Enɛ blema saji wɔyoo. Sanyanyɔrɔ naa yoo, shidaa kpele aha nyɛ kɛ nyɛmi nuu Andrews kɛ nyɛmi yoo Juliet. Edith Mills, shidaa kpele aha bo akɛ oyɛ biɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ. Nana Eko Mensah kɛ Nii Otukwei kɛɛ awɔŋ ajele oo, ofee sane. Ofee sane. Kɛ nyɛmi nuu Xavier Nii Abiashi Oja yɛ sɛi nɔ, miyɛ jogbaŋŋ. Salome Amate, shidaa kpele aha bo. Esther Vanderpuye kɛ nyɛmi yoo Maureen. Annie, bo hu oja yɛ sɛi nɔ. Naomi Botwe, bo hu nakai nɔŋŋ kɛ nyɛmi yoo Dorothy. Minyɛŋ nyɛshi mada akɛ daa Shɔ nyɛfiteɔ nyɛbe yɛ mihewɔ. Kroloo, kroloo kotoo. Kɛji oyɛ nifeemɔ nɛɛ he miishɛɛ, kaafee ŋkome fa gbɛ oshwa ni wɔtswa wɔ Ga wiemɔ wɔma shi. Helen, bo hu oja yɛ sɛi nɔ. Kɛyashi ŋmɛnɛ otsi Shɔ, atsɛɔ mi Kaa Naa Ajele. Mutsu kaa.